Ub, tuaj los tom qab kawg thiab. Twb yog mus ncig toj mas tshaib kawg. Peb tos puab mus txog tag peb mam lawv qab. Coob kawg yog. Txhob tawm peb mas. Lug ti tag lawm. Coob tag kawg. Tsis paub xaus li. Coob tag tag li os. Coob tag tag li os yus. Mej mus kiag kiag os, mej mus yuav yog tag os. Mej puas nyob zoo? Peb tuaj saib mej os. Khwv tsis khwv os? Coob tag tag li os, zaum no mas. Kuv nyuam qhuav pum mus ua si zaum no mas coob tag tag li. Taag paab coob coob xwb kav liam nws. Cov ob peb tug pes tsis yuav. Cov ob peb tug pes tsis yuav cov qeej. Mej yuav quaj li mus peb cov nam tog ntog mas txwj loj twg mej cov txog txog mas nyuaj sab tas. Cov nam txog txog mas ntog ib thaaj fws loj thaaj fws no sub es. Txiv, koj ntog ntog koj txwj loj twg koj.